Si Darmi kagak mau jalan sama kita? Dia mungkin malu kali punya nyak kayak aye, dekil kayak kaos kaki gembel. Iya bener sih. Kagak, kagak. Nih, Po, aye kasih tahu ya. Po itu jangan terlalu merendahkan diri. Sebagai ibu nih, Empo tuh harus ngasih si Darmi tuh tata krama. Iya, ya abis Darmi itu selalu dimanja sama almarhum bapaknya. Jadi semua yang dia minta pasti diturutin, termasuk Beh, WC benerin apa, Beh? Bisa kagak sih kalau lagi makan jangan ngomongin WC. Nanti WC-nya kagak babe bikin duduk atau jongkok. Bikin apa? Rebahan. Masak apaan nih ya? Nggak biasa. Nih, telur onta balado. Ikan piranha goreng. Sama sayur pondok labu. Jauh dong di Jakarta Selatan. Gimana sirat lu? Udah ban berapa? Ban serep, Beh. Babe nanya serius nih. Anak-anak Betawi tuh kudu wajib bisa silat. Kalau kagak bisa silat itu sama aja kayak anak perempuan kagak bisa masak. Tenang kali, Beh. Ayah udah jadi asisten guru silat. Bagus tuh. Tapi jangan sombong, apalagi songong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Duile, ada apaan? Aye mau nganterin masakan Aye buat Bang Jelani. Nggak usah. Banyak makanan. Ya ini mah beda, masakan Aye sendiri. Enak dah. GR. Udah biar Aye nyobain ya. Tapi ini masakannya buat Bang Jelani, bukan buat Babe. Emang enak. Nyaminah, maaf ya. Apa ya? Ini bukannya masakan tadi siang yang lebih di warung ya? Hah? Sombong banget lo. Kasih tahu. Belum pernah lo, ha, digigit sama ikan piranha goreng. Hah, walaupun ikan udah mati. Walaupun ikan udah mati. Ini ikan masih bisa ngegigit. Ini ikan masih bisa nggak? Gak usah diajarin, ay, apal dialog aja. Lu beneran beli di warung nih? Enggak, saya lah punya doang. Ya, tapi kagak ngeliat tuh lu goreng telur. Iya, telur baladonya doang. Goreng ikan juga kagak lihat gue. Iya, semuanya dia ambil di warung. Ah, lu kayaknya cuma kobokan doang yang modal sendiri. Aku gampang kan. Nah, kita berdua kan pacaran di sini. Tapi biar kita punya modal buat nikah, ayah akan menjalani yang namanya pertandingan. Pertandingan. Dan lawan terberat ayah adalah Samson. Jadi lu harus deketin si Samson dan lu cari tahu kelemahannya. Udah yang penting begitu usahanya biar. Tenang aja bang. BTW manajer abang mana nih? Oh, manajer ayah. Iya. Bentar ayah panggilin. Pak manajer. Ini ya. Pak manajer. Mana? Pak? Ini apa, Pak? Oh, Iya? enggak. Oh, bukan. Ini dia nih. Pas banget nih papa namanya. Pas banget, Pe. Peot. Kalian gimana sih? Masa manajer ditinggalin di belakang? Ada yang nggak ikut. Ada yang nggak ikut. Saya berdua udah masuk. Saya kira Anda ikut in frame. Jadi gimana? Sesuai kesepakatan tadi kita udah omongin. Oh ya. Jadi begini, Pak. Nah. Kita akan mencari kelemahan Samson lewat dia. Dia akan pura-pura mendekati Samson. Ini, Pak. Lu nggak cocok deketin Samson. Cocoknya? Deketin ajal. Meninggal dong, Pak. Jadi gimana, Pak? Jadi Samson nanti masuk. Samson masuk. Dia langsung deket-deketin. Deketin. Kasih brosur. Emang SPG? SPG. Oke. Ah. Hah. Tuh, apa gue bilang? Ini. Apa? Lu cari tahu kelemahan dia. Buruan. Aku adalah Samson. Otot kawat, Samson. tulang kerja. Iya. Merinding nih. Merinding nih. Kenapa? Apa namanya? Aku kayaknya udah Ya Allah. Nangis lagi. Kenapa Bang Ranggi kok nangis Bang Ranggi? Po, udah sini, ayah yang bawa. Udah nggak usah ngerepotin. Hitung-hitung olahraga kagak apa-apa, sini. Udah nggak usah. Kagak apa-apa, Po, kagak enakan Ya mulu. udah ya. Nyesel gue basa-basi. Po, kok si Darmi kagak mau jalan sama kita? Dia mungkin malu kali punya nyak kayak aye, dekil kayak kaos kaki gembel. Iya bener sih. Kagak. Nih, Po, Ai kasih tahu ya. Po itu jangan terlalu merendahkan diri. Sebagai ibu nih, Empo tuh harus ngasih si Darmi tuh tata krama. Iya, ya abis Darmi itu selalu dimanja sama almarhum bapaknya. Jadi semua yang dia minta pasti diturutin, termasuk perhiasan yang dia pakai itu. Po, ngomong-ngomong, bapaknya si Darmi meninggal karena apa sih, Po? Maklum kan Aye baru tinggal di sini beberapa bulan, jadi kagak tahu latar belakangnya tetangga di mari itu bagaimana. Asma. Jadi meninggalnya itu gara-gara dipatok sama ayam. Dipatok ayam bisa meninggal? Iya, jadi ceritanya itu bapaknya si Darmi lagi jalan. Jalan. Dipatok sama ayam. Terus kaget dia lompat. Di depannya ada kuda. Ditendang sama kuda. Berarti meninggalnya ditendang kuda dong? Bukan. Dari situ mental, ngiban ular. Terus dililit sama ular. Oh, berarti meninggalnya dililit ular, Po? Bukan. Bapaknya Darmi berhasil lolos dari lilitan ular karena dikelitikin sama bapaknya si Darmi. Jadi pas dari ular itu di depannya ada banteng lagi ngamuk diseruduk deh. Jadi meninggalnya diseruduk banteng dong, Po? Bukan juga. Apa sih? Pas dari situ pulang ke rumah lari. Capek, kena serangan jantung. Jantung? Iya. Kagak diserang balik. Jadi ya gitulah kisahnya dipatok sama ayam. Ya udah deh, kita jalan aja deh. Si Darmi mana noh? Dipatok ayam nggak noh? Kabar ya. Darmi, aduh, bisa nggak sih nggak usah pengen ngagetin? Hah? Lo ngomong sama siapa tadi? Tadi Ayo ngomong sama pengawal kerajaan Devil. Ah, mana kagak ada, halu lu ya? Tadi ada. Ah, dia malah jalan duluan aja. Emang lomba jalan cepat. Strawberry, mangga, apple. Sorry, nggak level. Bye. Empo mau jadi emaknya dia? Ih, kagak dah, mending miara kambing. Ini jalan. Kasih makan apa sih anak lo bisa begitu? Kamu tuh kayak jalangkung ya. Datang tak diundang, pulang tak diantar. Sesuai pembicaraan kita tadi, mau kan kamu aku perkenalkan dengan pangeran? Mana pangerannya? Pangeran, tunjukkan pesonamu. Hai. Itu pangerannya. Iya. Kok muncul dari semak-semak sih? Aku kira tuh ya, dia tuh bakal dateng naik kereta kuda atau naik permadani terbang kayak Aladin gitu. Saya tadi di semak-semak agak sakit perut. Perkenalkan, nama saya Pangeran Devil. Maaf, tangannya belum cuci kan? Oh iya. Kok dia ngomong sama siapa tuh? Pok, apakah kamu ingin mengikuti saya ke istana? Tapi istananya di mana? Sana. Berang-berang pakai tongkat. Berangkat. Darmi mau kemana? Siapa dia? Dia bukan siapa-siapa. Darmi ngomong sama siapa? Ngapain ke semak-semak? Ayo mau ke istana. Istana apaan? Istana boneka? Emang udah beli tiket? Darmi pulang, ntar ada ular di sana. Ah, pulang aja sendiri. Jangan kasar begitu sama ibu sendiri. Kok? Maksud dan tujuan kami berdua kesini untuk menyampaikan rasa duka cita yang sedalam-dalamnya atas kepergian Panglima Abdul. Terima kasih. Emangnya sampai sekarang belum ada ya berita tentang keberadaannya Panglima Abdul? Ada yang melihat dia tewas di hutan. Tapi pas aku datangi, jasadnya ndak ada. Makanya sampai sekarang kami tuh belum yakin kalau Panglima Abdul itu sudah tiada. Istrinya sampai menyusul ke dalam hutan dan belum kembali sampai sekarang. Melihat Panglima Dava memakai baju ini tuh jadi teringat sama Raden Abdul gitu. Istrinya belum balik sampai sekarang. Ngapain di hutan? Jual toge goreng. Maksud saya dia di hutan mencari suaminya. Benar-benar hebat sekali istri Panglima Abdul. Benar-benar setia. Coba istriku, aku pergi lama, tidak pernah dicariin. Sekalinya telepon, minta dikirimin uang. Oh, sama seperti istriku. Pak, emangnya aku pernah minta dikirimin uang? Loh, kan aku pernah ngirimin kamu. Kirim apa? Kirim santet. Emang lucu. Waduh, tanganku keplitek. Nanti ku tambahin ya kalau tamunya udah pada nggak ada. Tambahinnya pakai nasi ya. Ini ada sedikit titipan dari kerajaan sebagai rasa Belawati. Belawati? Siapa itu Belawati? Maksudnya bela sungkawa. Bener ya, nanti tak cek tuh Instagramnya Belawati. Lebih cantik dari aku nggak tuh si Belawati? Nanti kalau tak stalking-stalking Instagramnya Belawati itu, siapa tahu kan ada foto kamu sama Belawati. Maaf ini makasih banyak loh. Waduh, uang ini akan sangat berguna untuk kehidupan sehari-hari. Maklum, sejak Panglima Abdul sudah tiada, kami tuh udah nggak pernah jalan-jalan ke mall ya, mandi bola, shopping-shopping itu udah nggak pernah. Untuk makan sehari-hari aja harus mengadakan hasil kebun. Kalau kebunnya tidak menghasilkan, aku makan nyamuk kebun kadang. Oh, kan? Kayak kodok sawah. Ya udah, maaf ya, jadi buat Bude sedih. Kalau gitu kita pamit aja ya. Monggo, monggo, kita antar. Kita antar. Semoga Panglima Abdul bisa segera ditemukan.